Je ne fais jamais de rêve. Enfin, je fais des rêves et je m'en souviens pas. Ce matin, en me réveillant, je me suis souvenu du rêve que j'avais fait et j'ai mieux compris pourquoi je me souviens jamais de mes rêves. Je vais vous expliquer à vous et à Keza, vous allez découvrir ça. C'est nul! Alors en fait, tu m'écoutes? Bah oui, va au bout. J'étais à Bercy. Mais pas genre dans une salle annexe de Bercy, il y avait une salle avec genre 1000 personnes dedans. Et en fait, normalement, devait s'y trouver un concert de Matt Pokora. Excusez-moi, ça me fait rire, Matt Pokora, qu'est-ce qu'il vient faire noter, là? À noter qu'il est à Bercy dans pas longtemps. Putain, c'est fou! Bon, et il se trouve que je m'étais engagé auprès de lui à chanter à sa place, à son propre. Arrivé sur scène, je dois du coup chanter ces sons, sauf que je connais aucune parole. Mais les gens ne le voient pas tout de suite. Ils s'ambiancent, ils kiffent. Et au bout de... Mais ils kiffent sur quoi, si t'as pas les paroles? Je sais pas, ils chantent comme si, comme s'ils me voyaient, c'est vrai, c'est rien n'est logique. Et donc je me réfugie dans la loge, en mode, écoutez, je peux pas continuer là, je n'ai pas les paroles. Je n'ai pas les paroles, faut arrêter. Et ça, c'est la chute du rêve. T'es peut-être déçu, mec, comme les gens qui regardent cette story. Et qui d'ailleurs vont voter, tout de suite. Oui, non, avez-vous été déçu de cette story? Mais je me souviens jamais de mes rêves, tu vois, c'est genre une fois tous les 3 ou 4 mois, donc je suis content quand je m'en souviens et j'ai envie de le raconter. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.